Raimi de gimmert inis. Tugann saibh a clogad agus is slittar léthe, agus a raig lo chuig an seisiún trénála. No, stach an sochanis. Is breála Daideo cabhrú le saibh, is í a trénáil. Oh, Anna, sin Anna, yeah. Anis, yeah. Bí Olav inis saib, bí Olav. Oh, sin Anna ar fadan. Oh, sin ceann Anna, tá an cailín sin go má leis nach cuid. Cad a sanam den cailín sin? Clóda. Clóda? Oh, má, tá clóda go má. Anna, sin Anna saib. Cic Anna. Tá si bh gairí níos fearr an táimar fearr. Bhfuil tú fuair? Bhfuil bresin. Cad é? Agus bhfuil tú go léireann san scoil céanna? An é sin an píos a ceart? Níl. Níthe? Ó, Daideo, is breála se bheith clasaíocht. Stach leat in is saibh, stach leat. Búlar is lena ríise, búlar is Anna chalín, lenad Anna ar fad. Thá gairí go chúntach le saibh, agus tugann Daideo dochéanis gide. Seo gaiitinis, agus a stach leat a gimmert, tá tú gimmert go Hanna.